Ndai gaw Kyauk Naga re. ပူတာအိုမြို့ အထင်ကရ ကျောက်နဂါးနေရာ။ Mai lung na re, mai lung na kaw la. Kyauk Naga, Kyauk Naga. Kai mying gumhkawng ai i, Kyauk Naga da. Ke lu. Ke htap ru ya mu lu. Shanhte gaw ke htap ru ra nga re lu. Ndai rai nga.